Nakuba yehlukene imbono mayelana nenkulumo kaMengameli ebibhekiswe ezweni izolo ebusuku, kepha kwemukelwe ukwelulwa kwezibonelelo esabakhahlanyezwe ukubhedwa we-COVID-19 R350 eselulwe ngenyanga ezintathu kanye nesesikhwama sabangasebenzi i-UIF sona eselulwe ngenyanga. uLerato Fekisi uxoxisane nosolwazi wasenyuvesi i-NMU othi le nkulumo ibicacile. Ndiyazibusela kuni nabaphulaphuli. Kukho izimvo zahlukileyo ngentetho yesizwe kaMongameli Ramaphosa izolo. Abantu abaninzi bathi uphinde into ayithethe kulanyaka udlulileyo, kodwa abanye abantu bathi zikhona ezithethileyo ezivuse ithemba urhulumente lo ophethe. Kodwa ngoku masithethe neprofesa eseKwidyunivesithi Nelson Mandela, uProfessor Ronnie Ncwadi. Mr. Ronnie Ncwadi, makhe sithethe xa ngentetho yezolo kaMongameli, wena uyive njani? Into kaMongameli izolo ibilungele kanye exesha sikulo ngoba ichaze kakuhle ukuthi urhulumente uzama uthini, uplan uthini. Into ethetha ngazo upresident phaya kuvuselela uqoqosho South Africa. Kokuqala ukuncedisana namashishini amancinci ngokuwanika i-tax relief, ngoba to make sure that bane loan grant system, and then wathetha nakhona ngokuncedisana nomasipala in terms of bana umasipala uthi wathi ixesha lothi messable liphilile ngoku esikufuneka abantu abayifundeleyo la misebenzi bayenzayo. So laa nto ibonisa ukuthi urhulumente uzama by all means ukuthi i-economy le ibe restructured and futhi ugxininise i-private sector, ubaleke kwi-private sector ukudala imisebenzi. Because urhulumente akanakwazi udala imisebenzi. Urhulumente oyenzayo kuncedisana ne-private sector ukwazi ukwenza imisebenzi. Esa speech sayizolo eneneni besi-speech ebesi-well balanced and esithetha lento ikhoyo nendlela esawuthi jike ngayo izinto kule ngxaki sikuyo ngonje kwezoqoqosho. Izinto zamandla ombane izinto ezi-backbone yobana uqoqosho olulume ngendlela efanelekileyo. So uba ngabana sawumane silahlekelwa ngumangane, silahlelwe ngamandla uba sisebenza asukwazi. So kubalekile kubana u-Eskom lona akwazi urhulumente kubana ajongane nendlela asebenza ngayo ngezemali, angasoloko ngamaxesha onke ekufuneka ancediswe zi-taxpayers money xa befumene ilahleko. President into azama ukuthetha phaya into kubana masiyekeni uqesha abahlobo bethu, ifamily zethu, ojomi bethu. Masiqeshe umuntu oyifundeleyo into ayenzayo. Ufumanise ukuba umuntu udidisana nebudget ye-billions, ininzi imali engena komasipala nakurhulumente, ii-billions eza. So uba ngabana akukhange uyifundele into ye-accounting, awuyazi incwadi ziphathwa njani, awusoze ukwazi even urana la budget uyispende laa mali ngendlela efanelekileyo. Longo Professor Ncwadi oseKwidyunivesithi yaseNelson Mandela University esithi noko yayincoma intetho yesizwe kaMongameli Ramaphosa, kodwa esithi okokuqala makuqesha abantu abafundileyo at a national and also provincial level. Kodwa now let's go back to in studio.